Паттӑр ячӗ ӗмӗрлӗхе ентешӗсен асӗнче. Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси шкулӗнче Сергей Михайлов подполковник мотострелоксен уйрӑмӗн батальон командирӗ ячӗпе Герой партти уҫрӗҫ. Сергей Михайлов пурнӑҫӗ ытла та ир, 42 ҫулта Украинӑри ҫар операцине хутшӑннӑ вӑхӑтра татӑлнӑ. Кӗлӗмкасси ачи мӗн ачаран тӑрӑшуллӑ ӳснӗ. Ӗҫре те, вӗренӳре те, спортра та ӑна ҫитекенни пулман. Ирӗклӗ майпа кӗрешсе пӗрре мар республика чемпионӗ пулнӑ. Йӑхӗнче ҫар ҫыннисем чылайӑн, ҫавна кура Сергей та ҫӗршыв хӳтӗлевҫин профессине суйланӑ. Батальон командирӗ Украинӑна националистсенчен тасатас тӗллевпе йӗркеленӗ ҫар операцине пӗрремӗш кунсенчех кӗнӗ. Харсӑррӑн ҫапӑҫса Луганск Халӑх Республикине ирӗке кӑларнӑ вӑхӑтра пуҫне хунӑ. Раҫҫей Президенчӗ Тӑван ҫӗршывӑн хастар ывӑлне Сергей Михайлова вилнӗ хыҫҫӑн Паттӑрлӑх орденӗпе чыслас пирки указ кӑларнӑ. Подполковник ячӗпе Кӗлӗмкасси вӑтам шкулӗнче маларах асӑну хӑми вырнаҫтарнӑ, халӗ Герой партти уҫрӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫе Сергей Николаевич тӑванӗсем, пӗрле вӗреннӗ юлташӗсем, Украинӑри ҫар операцине хутшӑннӑ офицерсем, район хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫак кун Сергей Михайлов комбатӑн 42 саманчӗ фотокурав ӗҫлерӗ. Хастар та тӑван ҫӗршӗн пурнӑҫне шеллемен ентешӗн хӑюлӑхӗ ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх пулӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Герой парти хушшине чи малтан ларма вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пыракан Кира Семеновапа Валерия Федоровӑна шанчӗҫ.